5 сентябрь Стартама қалаһында «Мин башҡортса һөйләшәм» фестивале үтә. Сара ҡаланың 260 йыллығына арнала. Һаумһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү ойошмаһы етәксеһе Гөлназ Йосопова. Һаумһығыҙ. Һаумһығыҙ. Гөлназ Равиловна, шулай итеп, Өфөлә 2 йыл рәттән шаулап, гөрләп «Мин башҡортса һөйләшәм» фестивале матур үтеп киткәйне. Хәҙер ул Стартама ҡалаһында. Ул шулай уҡ Башҡортостан башлығы грантынан башҡарыламы, үткәреләме? Әлеге ваҡытта беҙ ошо фестиваль Стартама ҡалаһында үткәрергә йыйынабыҙ. Юҡ, был әлеге көндә Башҡортостан башлығы грантына үткәрелмәй. Стартама ҡалаһында ысынлаптан да ҙур байрам көтөлә бит инде 4, 5, 6 сентябрҙарҙа. 4 уларҙың Купец 2.0 тигән программалары башлана һәм инде 5 сентябрҙа уларҙың Стартама ҡалаһының туған көнө 260 йәш. Һәм бына ошо сара эсендә инде беҙ ҙә улар беҙгә сығып, беҙ уларға сығып тип әйтәйек инде. Ошо «Мин башҡортса һөйләшәм» фестивален дә үткәрергә булдыҡ. Уларҙың сөнки Стартама ҡалаһында ла шулай уҡ бит инде бик күп башҡорттар йәшәй. Унда шулай уҡ беҙҙең Өфө университетының филиалы бар бит инде. Башҡорт филология факультеттарының бар. Унда балалар күп бит инде, студенттар күп. Һөнәри колледждарҙа байтаҡ ҡына. Колледждар күп, башҡортса гимназиялар бар бит инде. Шуға күрә беҙ унда ла бына быйыл ошо фестивальде ошо Стартамақтың туған көнө айҡанлы үткәрергә булдыҡ. 5 сентябрь киске сәғәт 6-ла Салауат Юлаев скверында инде башланасаҡ. Инеү бушлай, шуға күрә бөтәһен дә көтөп ҡалабыҙ. Һәм әлбиттә күптәрҙе кемдәр килер тигән һорау ҡыҙыҡһындыра. Беҙ бында Стартама ҡалаһында беҙҙең төрлө Өфө ҡалаһында үткәргәндә беҙҙең төрлө артистар булды инде, беҙ төрлө һәм тере музыка эшләгәйнек инде. Сөнки бында инде Стартамаҡҡа сығырға булғас, беҙ инде Өфө ҡалаһынан алып барабыҙ бит инде. Оҙаҡ ҡына уйландыҡ һәм беҙ 3 төп башҡорт артисттарын алып барырға булдыҡ инде. Менә ул беҙҙең Илшат Абдуллин, Бүреләр төркөмө, һәм шулай уҡ Тимур Ямалов, йәштәрҙең иң яратҡан музыканты тип әйтәйек инде бит. Һәм инде беҙҙең балалар өсөндә, ололар өсөндә беҙҙең йәш йырсыбыҙ Арслан Тимиров һәм BBT. Ошо 3 ҙур артисттарҙың командаһы менән барып инде ошо фестивалде үткәреп ҡайтырға уйлайбыҙ. Беҙҙең алып барыусыларыбыҙ, шулай уҡ беҙҙең БСТ телеканалына ҙур рәхмәт. Ул беҙҙең Динара Галләмова һәм Салауат Заманов. Барһа үҙебеҙҙекеләр Стартамаҡ көтөп ҡалалыр моғайын 5 сентябрҙа. Бына беҙ социаль селтәрҙәрҙә рекламаны башлап ебәрҙек бит инде һәм бына күптәр, ой, Аллаға шөкөр, наконец Стартамаҡты иҫтәренә төшөрҙөләр, беҙ көтөп ҡалабыҙ дип яҙалар инде. Һәм бына беҙҙең тәжрибәбеҙ буйынса бик күптәр, бына мәҫәлән Өфө ҡалаһында үткәргәндә лә бик күптәр райондарҙан күптәр киләләр. Бына хатта Абиалил, Баймаҡ яҡтарынан яҡын тирәләге райондар. Һәм бында ла беҙ шулай уҡ Стартама ҡалаһында Ишембай, Салауат, Мәләүез, Ауырғазы райондарын, Стәрлебаш райондарын көтөп ҡалабыҙ. Бөтөн көньяҡ моғайын был көндө Стартама ҡалаһына ынтылыр тип әйтһәк тә була моғайын. Фестиваль, ул бит концерт ҡына түгел. Фестиваль, ул концерт ҡына түгел, беҙҙең ошо 3 төп артистыбыҙ һәм ошо фестиваль эсендә беҙ үҙебеҙҙең телебеҙ тураһында ла һөйләп үтергә тырышабыҙ. Йәштәргә күрһәтергә ҡала мөхитендә лә башҡортса һөйләшеп, рәхәтләнеп үткәрергә була тип әйтергә итәм. Мәҫәлән, беҙ Өфө ҡалаһында үткәргәндә лә үҙебеҙҙең төп үҙәктә, арт квадратта үткәрәбеҙ. Унда ысынлап та беҙҙең аудитория кемдәр генә юҡ, унда башҡорттар гына йылмай бит, төрлө башҡа милләттәр һәм башҡа милләттәргә лә беҙ үҙебеҙҙең башҡорт телебеҙҙең матурлығын күрһәтергә тейешбеҙ. Инде беҙ шулай шаярта ла беләбеҙ. Мәҙәниәт менән таныштырабыҙ, шаярта ла беләбеҙ. Беҙ шуны барыбыҙ матур, йәштәр, шулай уҡ модалы икәнебеҙҙе күрһәтәбеҙ. Шулай уҡ Стартама ҡалаһында ла үҙебеҙҙең йәштәребеҙҙе ылыҡтырып, бергәләшеп башҡорт телен популярлаштырырға тейешбеҙ икәнебеҙҙе күрһәтергә тейеш. Ул ҡала мөхитендә лә башҡорт теле үлмәгән күрһәтергә тейеш. Башҡорт теле йәшәй, аралашабыҙ, һөйләшәбеҙ. Ул күптәр өсөн хатта мин ул элек шулай уйлайҙар дип уйлайм. Әлеге ваҡытта һаман осрай башҡорт телен эшләп торҙо. Төпкөл райондарҙа һәм төпкөл ауылдарҙа ғына һөйләшәләр дип уйлайҙар. Юҡ, беҙ үҙебеҙ күрһәтергә тейешбеҙ. Ул үҙебеҙҙең төп ҡалаларыбыҙҙа ла башҡорт теленең йәшәгәнен. Стартамаҡтың тәжрибәһен республиканың башҡа ҡалаларында ҡулланып булырмы? Әлбиттә булыр дип уйлайым. Бында инде башҡа ҡалаларҙың үҙҙәренең
теләктәре, тәкъдимдәре булырга тиеш. Һәм без дә үзебез дә менә мәсәлән шулай Нефтекама яктарына барып сыгарга уйлар идек дип. Мәсәлән, шулай барып Сибай яктарына, Баймак яктарына барып сакта сыгарга уй бар. Ләкин нисек булыр инде киләсәктә карарбыз дип. Сафар үтеп калагыз димәк бу калды. Шулай уларның да туган көндәре бар бит. Бар шулай бына ошо арала шул сентябрь айында Стәрлебаш районында ла зур гына бер сара үткәрергә йыйнаһагыз, этнопроект тел мөхите дип атала аңлашмаһам. Бына уның максаты нимәлә? Унда кемдәрне сакыраһыгыз? Бына мәсәлән безнең был инде безнең күбрәк балалар өчен 14 яшьтән 18 яшькә тиклем балалар өчен бу этнолагерь дип атайык инде. Этнолагерьләр бездә бар әлбәттә, менә Мәгариф министрлыгы үткәрә бит инде яйлы һәм башка лагерьләр. Әмма бу көз сентябрь айында. Бу сентябрь айына туры килде әлбәттә. Бу Башкортстан башлыгы грантына шулай үткәрелә. Һәм Стәрлебаш районындагы патриот лагерен алдык дип әйтәйек инде. Һәм без унда 100 бала 14 яшьтән 18 яшькә тиклем 100 баланы ясакбыз бөтен республика буйлап. Ул баланың иң беренче талап башкортча һөйләшергә тиеш. Башкорт теленә аралашып һөйләшергә һәм үзенең теле менән горурлана белгән бала булырга тиеш. Ул ниндидер олимпиада, ниндидер уның ниндидер казанышлары булырга тиеш. Безгә монда Мәгариф министрлыгы ярдәм итә. Без башта үзебез конкурс үткәрбез дип уйлаганбыз, ләкин без бары бит, көне йыю бары балаларда кыенрак дип уйладык. Һәм Мәгариф министрлыгы бу балаларны яхшырак белә, һәм инде улар үзләренең каналдары аша балаларны йөриләр дип уйладык. Шуңа күрә инде уларга улар менән берлектә улар безгә 100 баланы менә 25 августка менә бүгенгә тиклем йыеп бирәләр. Без иртәгә инде ул балаларга сыгып, аралашып, карап инде, әгәр дә инде кемдер охшамаһа дигән инде. Без бәлки конкурста үткәреп алырбыз тиз генә, бәлки кемдернең теләктәре булыр. Бу уку вакытына туры килә, ләкин бу лагерь уларга бернинди дә зыян килтермәячәк. Укуйларында файдаһы күп булыр дип уйлыйм. Ниндирәк файда булыр? Без бу проект эсендә тел мөхите дип атанак битне шуңа күрә безнең баштан алып адагына тиклем башкорт телендә генә үткәрергә уйлыйбыз. Һәм инде бunda biz үзебезнең барыбер Өфөнән дип әйтәйек, башкалардан төрле спикерларда алып барабыз килә, блогерларда, менә һезнең төрле тележурналистларда, улар нисек башкорт теленең кирәклеген, нисек башкорт телендә аралашырга өйрәнергә. Иң мөһиме аудитория алдында сыгыш яһау һәр балаларда ул да кызыксындыра. Әлбәттә, бына шундай төрле әлеге көндә спикерлардан төрле списокты дип әйтәйек инде, программаһын эшләп ятабыз. Бик кызыклы, файдалы булырга тиеш. Унда килгән бала, мине сакырһалар, мин үзем рәхәтләнеп шунда катнашып йөрермен дип уйлыйм. Мин үзем бала түгелмен икән дип тә куям. Бу проект дәвамлы булырмы? Башта менә үткәреп карабыз, шуңнан карабыз. Әгәр дә балаларга охшаһа, әлбәттә, бunda бит бер яктан бына әлеге көндә без ул лагерьга теге гранттың аксаһы финанс һәр вакыт кирәк бит. Бunda әлеге көндә ул менә шу яшәвен түләячәк без бит, ашауларын, юл хакын, мәсәлән, бар спикерларда алып барырга кирәк бит инде. Барыбер менә спикерлар улар бушлай сыгыш яһайлар бит инде бит. Артистларга нисектер түләргә тырышырбыз дип уйлыйм. Ләкин әгәр дә менә кайбер районнарда ошо лагерьлар менә үзләренә иң күп киткән акса ул ашауга һәм яшәүгә бит. Менә шундай сыгымдарды каплаһалар, әлбәттә бу проект грантһыз, финансһыз да дәвам итәргә мөмкин дип уйлыйм. Шулай итеп, Гөлназар Равиловна, 5 сентябрь без барыһында башкортча һөйләшергә Стәрлебаш калаһында көтәбез. 6, 7, 8, 9 сентябрьдә инде балалар менән Алла бирһә тел мөхитен үткәрәсәк без. Көтеп калабыз барыһында, шулай бит. Зур рәхмәт сезгә, әңгәмәгезгә, уңышлар теләбез. Хөрмәтле тамашачылар, башкорт телен хаклау һәм үстерү оешмасы җитәкчесе Гөлназ Юсупова һөйләштек. Стәрлебаш калаһында 5 сентябрьдә сорашканга тиклем.